Մենք Ստեփանակերտի մէջ ասկէ մի քանի օր առաջ օդաչու մը, Մի-25-ով մեր գիւղերը, Մարտակերտի շրջանը ռմբակոծած էր եւ Ստեփանակերտի վրայ։ Բարեբախտաբար, օդանաւներէն մէկը զարկին։ Black Garden, Black Garden։ 20 թուական սեպտեմբերի 27, առաւօտ շուտ լսեցի պատերազմ է շատ մեծ, օրօրը շատ է սկսում, ազերիների կրակը մեծ, բայց մեկը հայերը կոխում էին, ծակը մեծ, ասում էին ազերը շատ զորք ունի, բայց իտոգում հայը շատ դուխ ունի, դիրքը կայնացիր արյան մեջ, ոչ մեկը չնայեց, ոչ մեկ չկոտրվեց, ում թվաց մեզ ճնշեց, սխալվեց, մենք կանգնած էինք մինչև վերջ։ Առատություն էր քայի դուխը, լիքը դավաճան հայկական բանակի մեջը, տղեկը պոստեր է կռիվ են անում, դուխները մեջը, տղեկը գիտեն, դեմները շատ են, շակալները շատ են, բայց մեկ այլի հայերը դուխով մորթում են։ Տիգրան Մեծի օրոք ծովից ծով Հայաստան պարտություն չկար, իսկ հիմա եկան թազեքը, ծախին մեր հողերը, շան տղեկը, լցին փորները, լիքը տղեկ տունը թողին ու գնացին կամավոր, որ փրկեն հայրենիքը, ցավը մնա չի մոռացի, թուրքերը եկան, չփախանք, կռվեցինք, մարդիկ ջարդեցին, տները վառեցին, հազարավոր ընտանիքներ մնացին կիսատ, հազարավոր անուններ դարձան հավերժի հիշատակ, բայց տղեկը մնացին, դականցա կռվեցին, բայց հողերը ծախեցին, գտել են դավաճանին, հիշողությունը ցավոտ էր, այ հոգին չի մեռել ու չի մեռնի դա երբեք, հազարավոր լացերը, հազարավոր հոգիները, արյան գետերը, հիշողությունը դաժան է, պատմությունը մռնչում ա, մեզ լսողը փախչում ա, թուրքը ժպտում ա, բայց ձեռքերը արյունոտ, նրա խղճին ամանոկի ճիչը։ Black Garden։ Նրա վերջին լացը մենք չենք մոռանա, արյան գետերը, արված գիւղերը ու անմեղ հոգիները, անմեղ երեխեքը ու անմեղ զինվորները, մեր ցավը խորն ա, մեր վրեժը շատ սուր ա, հողը դեռ խմում ա մեր տղեքի արյունը։ Երկինքը դեռ պահում ա մեր մայրերի աղոթքը, դուք չէք հաղթե, չէք հաղթի, Աստված ձեր պատիժը ձեզ կհանձնի, թշնամին թող իմանա, չենք խոնարհվում մենք երբեք, մեր կյանքը պողպատ ա, կանգնած ենք մենք դիրքեր, սահմանը մեզ համար պարզապես դիրք չի, դա մեր տունն ա, մեր պատիվն ու ուժը, հայ զինվորի վստահ ա ու պինդ։ Հասկացել են թուրքերը, հայը կոտրվող ազգ չի, մեր ուժը միասնության մեջ ա ու դուխն ա, ոչ թե շատ լինելու մեջ ա, եթե խաղաղությունը կոտրեն, կանգնելու ենք մենք պինդ, մեր անունը հնչելու ա պատվով, ինչպես միշտ Արցախը մեր սրտում ա, հետ կբերենք մենք շուտով Նախիջևան, սովորական անուն չի քարտեզի վրա։ Black Garden, Black Garden։ Նախիջևան սովորական անուն չի քարտեզի վրա, դարերի հիշողություն ա մեր սրտերի մեջ պահված, պատմությունը չի լռում, քարերն են պատմում, ով որ արմատն ա հիշում, երբեք չի մոլորվում, Արարատը լուռ ա, բայց կանգնած է մեր պատմության պես, ոնց որ մեր պատմության հավերժ վկան ա։ Արարատի նման ճերմակ, կակաղ չկա։ Ինչպես անհասանելի ճամբա, ես իմ մասից սառն եմ սիրում։ Ամեն հայի սրտում իր տեղն ունի նա, ուր էլ գնանք աշխարհում, աչքերս միշտ դեպի նա, ժամանակը փոխվում ա, բայց չենք փոխում անունը, մենք հայ ենք, ու դա հպարտություն է, մեր արմատները խորն են, որ քամին չի կարող կտրել։ Մենք մեր դրոշով ենք կանգնում, մեր պատմությունը գրված է արյունով, ամեն մի հերոս մեր ազգի հավերժ հպարտությունն է։ Մի օր արևը նորից կծագի մեր լեռների վրա, մեր երգը կրկին կհնչի, ու մեր հոգին չի կոտրվի, հիշողությունը մեր զենքը չէ, այլ մեր ուժն է, որ ամեն սերունդ հիշի, թե ինչ գնով է այս տունը կանգուն մնացել։ Մենք չենք խոնարհվում, չենք մոռանում, չենք հանձնվում, քանի դեռ հայ ապրում։ Հայաստանը կանգուն է, կարող են սպանել մարդուն, բայց ոչ նրա գաղափարը։ Հայ զինվորի անունը միշտ կապրի ժողովրդի հիշողության մեջ։ Մեր ցավը մեզ չի կոտրում, այլ մեզ ավելի ամուր է դարձնում, քանի դեռ Արարատը կանգնած է, հայ հավատն էլ է կանգուն։ Ժամանակը կանցնի, բայց պատմությունը չի լռի, հայ լինելու պատիվը միշտ կմնա մեր սրտում։ Ասում էին ուժը թվի մեջ ա, բայց մենք գիտեինք ուժը հոգու մեջ ա։ Ամեն քայլը փորձություն էր, ամեն օրը հավատքի քննություն։ Երբ աշխարհը լուռ էր, մենք իրար կողքի կանգնեցինք, երբ հույսը քիչ էր թվում, աղոթքը դարձավ մեր ուժը։ Աստված թող պահապան լինի հայ զինվորին ու մեր ժողովրդին, թող խաղաղություն բերի մեր հողին, ու ուժ միշտ ապրելու, արարելու, մենք հաւատքով ենք կանգնած ու հաւատով էլ շարունակելու ենք, քանի դեռ հայ սիրտը բաբախում է, Հայաստանը կանգուն է մնալու։ Black Garden. Թուրքում դռան դէմի շունն ա, որ կարենայ մեզի դաս տայ, մենք ենք սաղ կեանքը դրանց դաս տայ, վեալա փորձում էին առաջ գային, հետ ենք մղում մենք թուրքին գալի մորթվում էին, նետում էին արա, չէիք ջոգում, որ հայի նման դուխով ազգ չկարա, հայ ազգի մէջ չլինի դաւաճան, մենք նոյն օրը կհասնենք Բաքու, ինչքան աշխարհի աչքերը փակ լինի, կհասնենք Բաքու։ Հայ ազգի մէջ չլինի դաւաճան, մենք նոյն օրը կհասնենք Բաքու, ինչքան աշխարհի աչքերը փակ լինի, կհասնենք Բաքու։ Գնդապետ, առաջադրանքը կատարված է, թշնամի